Arnam teplong arong PMAYGHM so pikim pona hem patampi bang bida. Karbi Anglong District Mahila Congress Committee Klembang Pia Tumtung Sai Mai Kepatapon. Dipulapen kapreka-preka de malong. Serang sekian rapli indeng rusem sonsi India pantai Cikimupon. Manja Prislava tumpen manjai hitia longbun kita bajapan keronpon. Moidha Assam Baptist Women Union Ingeng Paroi Suraing Kora Commonwealth Conference kita lonpon. Nijang Karbi Anglong lakasir kiap amreng konstitusi ke Parlupon Arnam teplong arong sorkar pen kiduk kila karata tumapan PMAYGHM su ipon lo bonta mesai ke klem pia bang puatum non pu am tapatang pipidet si kedokoklo. Labang so ahem kikim pi ke moina kropi la pen Ronald B pusini ni tuma perang ke kaumri da mahut ahem pu pen pacini dun la pen labang so ahem ke patang pi serang ji nang ji pusi kaconi ripedopon. Labang so ahem kikim pi ke moina kropi la pen Ronald B pusini ni tuma perang ke kaumri da mahut ahem pu pen nang pacini dun la pen labang so ahem nang patang pi serang nang ji pusini kaconi ripedopon. Helang pipen beda sing teron palong niu. Pen nili kang nek ulai amlo baburong pie kompiat ama ni tume botit hajar ulai amlo ni ekto kalong onde ni ekto kalong onde ama dasi 100 toka ni panang si pas running bill hai 100,000 ni amben aku ulai lo Mana ne ulai lo apa ne account itu dia lo, ama ne ekto kalong ne ni hem nak tang tamelo puni pu. Ni pan ekto kalong bin lah hem nak tang ta colo pu. Ni ekto kalong ne lah, bitia ye thon ta nang ye thon puna. Pini thang ni phai inkoraner ke Rusem Sonsing India Pan Kachekimo Arni Karbi Anglong District Mahila Congress Committee atum patirpi ponsi KADCC asai hemalong Karbi Anglong Arlo kedo ana constituency lapen blok aklembang ke atum angbong ke langji MSC kilik apan kachisi kachedang ke klem ke dam aputak rungsai ke pedopon. Koson pen si kebang ji kilik ahut Congress pen kecepahai pon tekji malapen ansuse ke pangtang pon tekji ma aputak si jasimet chingwai pon. Mayalong Minister Barim Lapen Karbi Anglong District Congress Committee May Pusung Rong Hangpen Jenglok Assam Pradesh Congress Committee Kong Chunbang Mongverong Pi MLA Barim Klengdon Ingti Chunbang Samson Ingti KADCC Dun May Pu Roton Ingti Rotul Teron Pradip Senar Karbi Anglong Youth Congress May Pu Enis UI Klembang Pu Bang Piatu Mayalong Chetong Dun Rinti Mesan Pen Kechun Pon Dibukan Rameniti Lapen Rustom Ronghang Malong News. Gandhi ada olas PCC amar bajo indek mote amar bagian Pini tangtang ni pai korener kebar ni terus sekian rapli ang deng Rusem Sonsing Intiarom kacewai arni di pupen cenglok kaprek adim ta cikimo pon adim ta nilito maperang kepen bertanan paling Dipu Council Kolonial long ke Rusem Sonsing tia kumlin ban along Karbi Anglong Termos Council pen patirpi pon se cikimo pon kaprek anim kiri matum pen arnam adom pon se cikimo pon Bangso ka cikimo pon ame along CM Dr. Tuliram Ronghang MP Horen Singh B EM MSC atum pen cenglok penang an kithe kiding atum ta chetong dun Bangso pi arjan ki ajai mek deng pon si ajai mek pechun pon Bangso arjan ki along kado kawe bang Thong keb rener keb au somaratum cepat te dun pen bang ho atum aphan nong e pajir pon Lasi binil tum cikimo me jone kada cikimo yang nanti lapen ke hola na alam in tum cara papen claim rape moe ta tharlo langkung habe itu mesti orang boleh tahu tabe supri anusturi upload kibo alangi tanggau pon
Halaputara langsung along ta KCS pen patirpi ponsi Meipu Chandra Singh Kro pen milur ke kecekai Japonsi api Rusemson Singh intia pan kapanong pon alun jirlun ponsi alang likai alamo KCS samai pula pen dun mai pu atum pen than mum ponsi mesen pen talon ton lasom thak thak si bolongko maji along ta Rusemson Singh intia pan kaceki mo pon abirta nilitungo teran ke pen berta nang pali bangso ajai meg Rusemson Singh inti commemoration committee atum pen si patirpi pon iklo kaciki mupon along Center for Karbi Studies Director Dharam Singh Teron, Tok Bang Joy Singh Tokdi, Tok Bang Hangmiji Hamse, Dr. Bandita Teronti, Difu Government College along Assistant Professor Maggie Katharpi Lapen, Rusemson Singh Intia Sutti, Dr. Mary Monjir Inti. He forgot his own family, whether they are getting all the comfort life, jate hiyote bhat khaise ne nai hiyote কেনেকুৱা অৱস্থাত আছে সেইবিলাকো পাহৰি যায় বোলে মই যিমান শুনিছো মোৰ আইতাহঁতে কয় যে মানে এইবিলাক খবৰ নাথাকে মানে ইমান দেশৰ কাৰণে ইমান কাম কৰে মানে ইমান তেওঁ পাহাৰত যায় তেতিয়াতো আজিৰ নিচিনা গাড়ী এইবিলাক নাছিলে তেতিয়াৰ দিনত ঘোঁৰা থাকে তাৰপিছত মানে বহুত দূৰ খোজ কাঢ়ে তেখেতে আৰু কয় কি মানে তেওঁৰ pini ningkan trok sikapra fli karli tangarni dak bolong komaji long ke talon along nai tong dunlong la bang nili esi kopai kemi pusi matha athe la bang ke iltum afur kimolo penge karbetum furkimo chika che tengni sikong la penge iltum phan karbiang long puilit pini kichi pulong karbi pupe parok pupe ahom pupe doan weana khai phan pini iltum phan la bang so hawar la bang so long le iltum phan ke panong dekai Lason si Karbi Lamed Amei penta kaciki modun abirta Kongchun Bang Liladhar Teron pen berta nang pali Dipu pen Ramening Tila pen Rustom Ronghang Bolongko Maji pen Dharam Singh Rongphak Malong News. Thang ni paing koran nerkep arni manja press club hin pen cepatir pi ponsi bun ke tha bajaton hitia long keron pon ajai meg deng pon jase met Rusemson Singh inti karli arni along pen pacheton dun sila bangso ajai meg deng pon pusini ni tuma perang ke pen berta nang pali la bangso ajai meg manja press club akong chun bang Mangal Singh inti hin pen Japon si ki ong dung manja press club aklen bang tum sita me chetong dun la bangso ajai meg along manja police station along AOC manju gugoi sita me chetong dun la bangso abeta nang pale abang nili tuma perang ke manja pen Indrajit Teron Malong News. মাঞ্জাৰ নিউজ চেনেললৈ ধন্যবাদ জনাইছোঁ তেওঁলোকে যিটো পদক্ষেপ লৈছে মাঞ্জা বজাৰখন ক্লিন হৈ থাকিব লাগে তেওঁলোকে ডাষ্টবিন যেনেকৈ ডাষ্টবিন ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰি ৰাখিছে তাতে সকলোৱে যাতে জাবৰ জোঁথৰ বেয়া সামগ্ৰী ডাষ্টবিনত পেলায় ৰাস্তাই পদূলিয়ে যাতে জাবৰ জোঁথৰ নেপেলায় আৰু তেওঁলোকলৈ মই অশেষ ধন্যবাদ জনাইছোঁ এইখিনি পদক্ষেপ লোৱাৰ কাৰণে থেংক ইউ dustbin zonang pupan itum executive launch papas pon ateng pen pini 28 arni Samson Singh ti that university along pacheton nun si itum manja area along tins tame la manja bazar town area itum dustbin kiron la kunat sikitche ki ongma hadak situ ron pono ase ningarong piglo la jela puson kam itum ki papling pono pot ase la sono thalong sin itum dak manja PS tun tame itum lo cooperation dolo cooperate dolo apen itum mesen pen kichur kono lo Madha Assam Baptist Women Union Paris Siraing Kora ke Thamang Deng Annual Conference ke Talon Pon Japra langsung Baptist Church Satum pen patir pi ponsi kidam tang ni phaing kora phor ni pen pangcheng ponsi ni phaing kora troxian ki jutsiar ni Talon Pon lo bangso melang Mrs Purani Purti si mechari pon la penal hi pachini ke Mr John Tanti si alhi pachini pon Baptist Mondolit অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে আৰু ইয়াত আমাৰ মেইন লক্ষ্য উদ্দেশ্য হৈছে আমাৰ খ্ৰীষ্টীয় মহিলাসকলক আমি আত্মিকতাৰ দিশত আৰু যি আমাৰ খ্ৰীষ্টীয় আমাৰ মহিলাসকল আছে তেওঁলোকে যেন নিজৰ ঘৰ দুৱাৰ নিজৰ সমাজক উন্নতিকৰণ আমাৰ ইয়াত যিটো বৈঠক বহিছে এই হৈছে মধ্য অসম মহিলা সন্মিলনী আমাৰ এই মধ্য অসম মহিলা সন্মিলনীখন আমাৰ প্ৰতি বছৰে ইয়াত নহয় আমাৰ গোটেই
10টা চাৰ্চ আছে, তাত আমাৰ বহে। আমি ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ আলোচনা কৰোঁ। আমাৰ মহিলাসকল ডেভেলপমেণ্টৰ কথা, আমাৰ মহিলাসকলৰ বহুতো ধৰণৰ আলোচনা, যিটো আলোচনাৰ যোগেদি আমাৰ সমাজবিলাক আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ, আমাৰ সতি সন্তানবিলাকক আগুৱাই লৈ যাব পাৰোঁ। আমি সকলোকে